Устар бөлөхпүт Алдан улууһун Угайаан эбэҥки бөһүөлэгэр тиийэ сылдьар. Манна барыта 400 киһи олорор. Бөһүөлэк олохтоохторо төһө да аҕыйахтарын иһин бэрт сэргэхтик олороллор. Кинилэр буолар тэрээһиннэргэ биир киһи курдук кытталлар. Онон этэргэ дылы, манна олох күөстүү оргуйар. Олохтоох нэһилиэнньэ түмсүүлээҕин биир көстүүтэ бука бары сүбэлэһэн, култуура дьиэтин бэйэлэрин күүстэринэн туппуттара буолар. Күн бүгүн кулууптарын биир хоһугар олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэл үлэлиир. Манна эбэҥки норуотун үгэс буолбут материальнай, духовнай култууратын уонна уус-уран айымньытын кэпсиир араас экспэнээттэри олохтоохтор эмиэ ким-туох кыахтааҕынан бэйэлэрэ аҕалан байыппыттар. Онон бу түмэл Угуйаан олохтоохторун киэн туттуутунан буолбут. Түмэл салайааччыта Ульяна Николаевна Чахова биһигини илдьэ сылдьан баай материалын кэпсээн, сэһэргээн үгүс сонуну, саҥаны биллибит. Музей дьиэтигэр кэлэн турабыт. Биһиэхэ манна музей эрэ буолбатах, биһиги бу духовнай центрбыт буолар. Манна туох баар культураны хайыннарааччылар кэлэммит киэһэ аайы кыһыҥҥы киэһэлэргэ мустан иистэнэбит, кэпсэтэбит, ону-маны ырытабыт. Чэ бу манна бу былыргы өбүгэлэрбит иистэрин утумнаан манна бу маннык уголок арыйбыппыт. Бу манна маннык ковриктары иистэнньэннэр тигэллэр. Чэ бу көрдөхпүтүнэ бу маннык иистэнэн саҕалаан үөрэнээччилэр, туохтар дьэ манна кыралаан үөрэнэллэр. Һэ? Бу улахан маннык ковердары бу норуот маастара Григорьева Зинаида Николаевна оҥорбута. Бу ковер арааһынай улахан международнай быыстапкаларга гран-при лауреат аатын ылан турар. Онтон дьэ бу мин бэйэбин эттэхпинэ дьэ бу аан бастакы үлэм бу коврик буолар. То маннык саҕалаан үөрэнэн дьэ бука бары үөрэнэбит, иистэнэбит. Апса Бу манна тохтоон аастаххына бу дьэ былыргы ньыманнан тигиллибит апса сумка буолар. Манна туох баар таба бытыгыттан тигэллэр, оҕуруоннан симээн дьэ бу маннык сарыыннан оҥороллор. Биһи маннык былыргылары үөрэтэн бардахпытына, былыргы үлэлэрбитин былыргылыы ньыманнан тикпэт тиктэхпитинэ өссө буһа сыаналааҕын көрөн билэбит. Манна бу, бу ковёрга тохтоон аһыахха бу биһиги угайааммыт эмблемэтэ буолар. Хас биирдии эбэҥки норуотугар, хас норуокка барытыгар бэйэлэрин оберегтара, амулеттара бааллар. Ол курдук бу маннык биһиги мунньан туруордубут обереги, амулеты семьи. Бу манныгы буоллаҕына кыыс оҕоҕо сүүтүк хатаан, иҥнэ хатаан, арааһынай таҥас лоскутуоктарын хатааннар манна кыыс харысхалын курдук буолар. Онтон бу буоллаҕына уол манна ботуруон туохтарынан игин бу тимирдэринэн тыаһыыр гына манна люлькаларыгар биһиктэригэр хатыыллар. Оҕо уол оҕо үчүгэй удачливай охотаҕа булка игин туохтаах буоллун диэн. Онтон бу маны буоллаҕына маннык имэрийиэхтээххин хайаан даҕаны. Бу буоллаҕына искэ туотай кулааһый иһигэр тыһы кулааһый иһигэр төрүү илик оҕотун тириитэ буолар бу дьи. Бу эмиэ улахан значениелаах бу элбэҕи көп. Бу амулет синкен диэн дьэ бу булчуттар саамай туохтара. Кинилэр бултаабыт бу тиистэрин, төбөлөрүн, барытын туйахтарын бу манна хатаан иһэллэр эбит. Ону буоллаҕына тыаҕа бултуу барыахтарын иннинэ кинилэр манна арыыннан арыыннан сыбаан бараннар буруолаталлар маннык бултум миэхэ үчүгэй булду биэрдин игин диэн хэп оччоҕуна кинилэр гиэнэ удачливай буолар чэ бу эһэ тириитэ маннык онтон бу буоллаҕына кырачаан чаманы онно улахаҥҥа көрдөрүөҕүм баара буолуо Так, бу буоллаҕына эһэ тыһы бүөрүттэн буһар маннык буолар оҕуруо курдук. Ону оҕоҕо били сырааннаах оҕоҕо кэтэрдэн кээһэллэр. Оччоҕуна сыраана иин суох буолар диэн. Һэ? Бу буоллаҕына бу буоллаҕына туох? Чипиче чиче диэн буоллаҕына туох? Оҕо харысхала. Һэ? Оҕо дьиэс оҕо дууһатын харыстыыр. Бу маны буоллаҕына кинилэр хайаан даҕаны муручуҥҥа уга сылдьаллар. Муручуҥҥа уган баран мантыгайдарын аһаталлар, арыыннан эмиэ хайыыллар. Оччоҕуна оҕо дууһата кинилэри харыстыыр дьиэ курдук. Бу муручун, кстати, олох эпсиэн былыргы муручун, эмиэ былыргы ньыманнан тигиллибит таба туоҕунан подшейный Волос оленя, онно бу маҕаннаах хара бу туохтай краска, природнай краскандан краскалынан бу маннык муручун. Чэ бу биһиэхэ эмиэ сыаналаах экспонатпыт буолар. Мировоззрение эвенков диэн бу туох. Биһи маны оҕолорго эвенки туохтан үөскээбитэ, хайдах туох туох сокуоннардааҕын, туохтааҕын хайаарбыт маннык буламмыт история культураттан тиһэн хаһан ааҕан маннык ыйаабыппыт. Бу холобура сэвек муо хайдах то маны аахтахтарына иһин барытын өйдүүллэр. Бу аата көҥдөй мас диэн, бу манныгы буоллаҕына эбэҥкилэр былыр тыаттан маннык үүнэн турары булуохтаахтар эбит сеп. Уонна бу манан бултуу баралларыгар эмиэ булчуттар манна ох сааларын сааларын манан аһардаллар. Чтоб у них была удачная охота эмиэ. Хайаан даҕаны аһартахтарына үчүгэйдик табыллар эбит барыта. Биһиги манна бу бырааһынньыктарбытыгар арааһынай обрядтарбытын барытын тутуһабыт. Ол курдук бу обрядтарбытын маннык хаартыскаҕа түһэрэммит манна ыйаталаабыппыт эбирээттэрбитин көрөргүт курдук. Дьэ манна интэриэһинэй диэн эбирээппитин кэпсиэхпин баарабын. Бу обряд сватовства далан диэн баарбыт да ол ону оҥорбуппут манна биир бакалдыҥҥа. Онтугайбыт буоллаҕына арай бастаан бу хаарскаҕа баар дьоннор кэргэнниилэрэ суох этилэр. Онтон бу обряд кэнтэн арай холбостулар. Оннук билигин чөбөтик дьоллоох баайтык үс оҕолоох олороллор. Эбэҥкилэр родовой территорияларын көрдөрөр бу шаманский коврик намуу дэнэр хэп. Бу манна буоллаҕына бу кини буоллаҕына туох икона курдук таҥара таҥара туох иконатын курдук көрөллөр эбит. Бу манна буоллаҕына бу намуу ковриктарын олох кистээн уура сылдьаллар эбит. Хэп. Кистээн уура сылдьаллар эбит. Атын дьоннор маны көрүө суохтаахтар. Хэп. Манна буоллаҕына бу эмиэ маннык обрядовай шкатулка муручуннарыгар кистии сылдьаллар бу намууларын. Уонна бу шаман били улахан улахан туох сааскы обрядтарга тутталлар эбит сэп сэбэкээн диэн сааскы бырааһынньыктарга тутталлар. Уонна буоллаана кырачаан мелкай обрядтарга эмиэ да тутталлар. Ата үксүн улахан туохтарга. Сэвек муо эбэҥкилэр туохтара сэргэлэрэ буолан буолар бу дии. Бу кини буоллааны көрдөрөр үөһээ дойдуну угу буга, орто дойдуну дулин буга уонна аллараа дойдуну хергу буга. Кинини буоллааны манна перед обрядом тоже смазывали маслом, арыынан биһэн бараннар маннык имэриэхтээххин дии. Оччоҕуна эйигин кытта үөһээ сибээскэ холбоһоҕун диэбит курдук. Кинилэри араҥаччылааччылар бу баҕа диэн баҕа баарбытта. Аха уонна Гагара. Бу модель табора охотника оҕолору кытта оҥорбуттара. Манны буоллаҕына манна туох баар эбэҥки охотнигын булчутун олоҕо туга барыта көстөн турар дьиэтэ-уота халтаамата лабаастара кыһыҥҥы ураһата сайыҥҥы ураһата дьэ манна бу чичипкаан киирэн иһэн уонна бу национальнай эбэҥкии оонньуулара бу маны буоллаҕына биһиги туох сыаллаах диэн оҥорбуппутуй бу маннык маннык модель табора охотника улаханнык дэриэбинэ иһигэр манна дьоннор иин кэлэн көрөн ааһалларын курдук олорон сынньанан ааһалларын курдук оннук оҥорор сыалтан бу таабары оҥорбуппут ону чотто хаһан эрэ бэйэбитигэр сыалбытын ситиһэр инибит диэн баҕа санаалаахпыт. Чэ бу биһиги туох сэрии ханнык баар музейга химбиир бу сэрии кыттыылаахтарын туоҕа уголога баар буолааччы, ону маннык кыратык кэпсээн ааһыам. Бу манна буоллаҕына сэрииттэн төннүбэтэх дьоннор, манна бу биһиги дэриэбинэбитигэр сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэр төннөн кэлбит халдааттарбыт хаартыскалара ыйанан тураллар. Манна холобура манна этэн этиэм аһардыам этэ бу үс киһи урут эбэҥкии интеллигенциятын аатыттан Герцен Ленинградка Герцен туоҕугар университетыгар үөрэнэ баран бараннар сэриигэ баран сүппүттэрэ, суох буолбуттара. Манна буоллаҕына бу тыыл бэтэрээннэрин тыыл бэтэрээннэрэ бааллар. 1929 сыллаахха олунньу ыйга бастакы Всеякутский съезд буолан ааспыта Дьокуускайга коренной малочисленнай народностар гиэнэ. Ол онтон били оседлый образ жизни хаҕалаабыттарыгар 1929 сыллаахха хаппарастаах аһыллар. Ол хаппарастаах аһыллыбыта. Онтон 1927 сыллаахха ол иннинэ Бөллөөт нэһилиэгин совета аһыллар уонна 1936 сыллаахха Угайаан бөһүөлэгэ тэриллэр. Ол онно буоллаҕына бу дьонтон мантан мустубут кэлэн көһөн кэлбит угайааҥҥа олохсуйбут дьон дьэ буонна колхуоһу укрепляйдыыр холкуоһу хайыннарар туохха үктэммиттэрэ бу хаартыскалара манна бааллар. Уонна дьэ бу манна улаханнык үлэлээбит дьоннор хаартыскалара дьэ бу манна баар. Дьэ хаамай манна тойон биригэдьиирдэр, туохтар дьэ манна этиэм этэ дьэ бу биһиэхэ манна Угайаан бөһүөлэгэр үлэлии сылдьыбыта бары билэргит курдук Анна Николаевна Мыреева үлэлии сылдьыбыта уонна бу били бастакы көмүс Алдан оройуонугар булааччы Тарабукин үлэлии сылдьыбыта Угайаан колхуоһугар Туонна бу манна булчуттар, туохтар арааһынай биллиилээх дьоннор. Манна Петр Петр Елисеевич Марпусалов уголовар кэлэн турабыт. Кини худуоһунньук уруһуйдьуттары уруһуйдьут манна бэйэлэрин уруһуйдарын ыйаан турабыт. Манна оҕолор игин кэлэннэр дьэ үчүгэйбээтик ойдөөн көрөллөр, уруһуйдууллар даҕаны, үтүктэллэр даҕаны. Биһиги бу бултка-алка сыһыаннаах уголокка кэлэн турабыт. Манна арааһынай бултуур сэбиргэллэрэ, тэриллэрэ ыйанан тураллар. Аныгы оҕолох билбэт эбит биир даҕаны тэрили, ону дьэ манна кэлэн үөрэнэллэр, хайыллар. Манна бу батыйаларын, туохтарын дьэ барытын олох билбэттэр эбит, кстати. Ол иһин ону дьэ кинилэргэ үөрэтэбит. Манна бу саамай былыргыттан көрдөрүөм этэ бу эһиэхэ бу таба төбөтүгэр кэтэр киэргэлин бу уон ахсыс үйэтээҕи манна эмиэ бу барыта былыргыннан дьэһин харыстанан уурулла сылдьар музейбытыгар манна музейга бу биһиги дьоммут былыргы дьоннорун өбүгэлэрин тэриллэрин аҕаланнар манна аҕалан хааллараллара наһаа үчүгэй биһиэхэ манна харыстанан турар сүтэн хаалбат диэххэ. Билигин дальше халҕыыбыт бу чуум макетыгар кэлэн турабыт. Бу манна буоллаҕына оҕолор бэйэлэрэ бу чууму бэйэлэрэ иһин оҥоро сылдьаллар. Манна бу бэйэлэрэ куукула тигэн дьоннорун олордоотулар, кумалааннары оҥортооннор маннык кырачаан оҕолор дьэ бу маннык бэйэлэрин туохтарын дьэ сайыннаран үөрэнэ таарыйа оҥоро олороллор. Манна былыргы иһиттэрбит тэриэлкэлэрэ, ытыктара игин дьэ бу маннык барыта көстөн турар. Манна оҕолор бэйэлэрэ дьэ ону-маны тигэн, хайаан хайыннаран улаатыннара тураллар. Кыра бөһүөлэкпит отто бу билигин специальнай байыаннай операция буола турарын киһи барыта билэр, киһи барыта хомойор. Биһи даҕаны бу кыра да буоллар, бөһүөлэкпит буоллар, манна биһиги кин туора турбаппыт, эмиэ көмө оҥоро турабыт. Бу маннык маскировочнай сеткалары оҥорон саҕалаатыбыт. Манна чүөчэлэр кэлэннэр манна түмсэннэр дьэ бу сеткалары оҥортуу тураллар дьэ маннык оҥоробут. Онтон ааспыкка байыаннайдарга, байыастарга эмиэ бэйэбит илиибитинэн таба муоһунан, тугунан алҕаан, эбэҥкилии алҕаан, буруолатан харысхаллары оҥортоон ыыппыппыт 200 харысхалы. Хаччыннан көмөлөһөбүт, сеткалары оҥоробут, отто иһин туора турбаппыт. Хайаан даҕаны биһиэттэрэ кыайан төнүннүннэр диэммит баҕа санаалаахпыт. Угайаан биир саамай сүрүн сэргэх, тугу барытын иилиир-саҕалыыр олохтооҕо Лариса Николаевна Герес буолар. Мин бэйэм отто үйэм тухары бу культура культураҕа культура дьиэтигэр директорынан үлэлээбитим о пенсия тахсыахпар дылы. Пенсия тахсан бараммын Тугу да гынарым суох курдук этэ, хайдах эрэ үлэлиэхпин, иистэнэр санаам тиийэн кэлбитэ. Мин көрөр этим эбэбин, эбэм барахсан бэйэтэ илиитинэн бу имитэн, имитэн, чочуйан, быһан бу бүтүннүүтүн таба тириитин имитэн чочуйан бу таба таба иҥиириттэн бэйэтэ сап иҥиир сабы хатан ону иистэнэрин бүтүннүүтүн харахпынан көрөр этим бэйэм буоллар чугаһаабат этим ото эбэм буоллар барыта кини бүтүннүүтэ бытовой таҥастары оҥорор этэ дьонноро кэргэнэ күтүөтэ уолаттара булдунан алтынан дьарыктаналлар этэ ол иһин Бу булка анаан саҥыйахтарын, олооччуларын, Бэргэһэлэрин, үтүлүктэрин, тыс үтүлүктэрин бүтүннүүтүн кини бу илиитинэн тигэр этэ. Ону харахпынан көрөр этим. Ол гынан баран кэнники бу кырдьан бараммын хайдах эрэ бу хайдах эрэ бэйэтэ испэр киирэн бу хайдах эрэ бу туохпунан дьэ үлэлиэхпин, тигиэхпин эмиэ баҕаран кэлбитим. Ол гынан баран биһи дьоммут билигин барыта бэлэми маҕаһыынтан ылан иистэмэххэлэр, иистэммэтэх туохтары тигиллибэтэхтэри маҕаһыынынан таҥналлар. Мин буолларбын дьэ санаа бу оҕолорбор, ыччаттарбар таҥас тигэн барбытым. Кинилэр кэтэр таҥастарын үҥкүүлүүр, ыллыыр сыанаҕа барыта отто иһин биир сыана барыта үлэм даҕаны били сыанаттан санаам даҕаны сыанаттан эмиэ тахсыбат этэ. Ол иһин хайдах эрэ дьон норуот көрдүн диэбиттии дьэ барытын бу көстүүмнэрбэр көстүүмнэрбэр тигэн хаҕалаабытым. Бу көрөргүт курдук көрөргүт курдук отто бу туох бу бэйэбэр тикпит аныгылыы аныгылыы то көстүүм тиктибитим. Манна бу биһиги то бу эбэҥкилэр мэлдьи таҥастарын тикпиттэрин иһин кинилэр бу курдук оҕуруону тутталлар этэ. Ол иһин оҕуруонан уонна вышивканнан уонна буоллар бу көстүүмҥэ барытын биһи тугунан дьарыктанарбытын, норуотум тугунан дьарыктанарын, туох аналааҕын барытын дьэ бу манна тиһэ сатаабытым. Ити курдук бу эбэҥкилэр саамай благороднай, саамай ытыктыыр ытыктыыр табалара маҕан таба, маҕан таба. Бу курдук маҕан табаны бу дьоннор уонна дьон олорор ураһалара бу Алдан өрүспүт, тыабыт дьэ ити курдук барытын бу курдук туохпар көстүүммэр киллэртээн киллэртээн барбытым. Бу буоллар сиэннээхпин кыыс оҕо мааны баҕайы кыыс оҕо. Онно бу эмиэ бэйэм илиибинэн илиибинэн бу маны имитэммин манна буола имитэрбэр таба мэйиитин кыратык оргутан баран оргута түһэн бараммын манна тириигэ тириигэ бүтүннүү барытын маннык туохтаан бараммын сабан баран салапааҥҥа угаҥҥын били иһигэр киирдин диэн илиитэҕин уонна дьэ вообще технологията олус туох өр баҕайы уонна буолла ол гынан баран кини бу туохтаах иһин киһи маны таҥас оҥостон оҥоруохха сөп эбит. Ити курдук биһиги эбэлэрбит, ийэлэрбит үөрэхтэрин, үлэлэриттэн көрөммүт биһиги эмиэ маннык бу традициябытын эмиэ салҕаан бара турабыт. Мин эбэм Феврония Николаевна Марфусалова үйэтин тухары эбэ эбэ эһээбин кытары тыаҕа таба көрөн олорбуттара. Табалары көрөллөр этэ. Туох да элбэх табалаах этилэр. Өйдөөтөхпүнэ, көрөрдөхпүнэ, ол эһэм табатын көлүнэн сыарҕалаах сүүрдэн киирэр этэ. Ол кэнниттэн табалара бөҕө дьэ барыларын баайталаан киллэртиир этэ. Дьэ ону биһиги обычнай бу кыылларбыт бу дьиэ сүөһүлэрэ диэммит биһиги улаханнык уурбат этибит. Ол табаларбыт отто билигин суохтар, хомойуох иһин сиэннэрим тыыннаах табаны көрө иликтэр. Онон көрдөһүөхпүн баҕарабын бу табаларбытын биһиги дьиҥнээх эбэҥкилэр. быһыытынан бу сүөһүлэрбитин тилиннэриэхпитин баҕарабыт ити баҕа санаам миэнэ. Ити курдук биһиги эбэбит урут кинилэр тигэллэр этилэр бу тыаҕа табаҕа мииннэрэн бу курдук иккилии хастыы даҕаны буурдук табаларыгар мииннэрдэригэр уураарылар таҥастарын, саптарын, манна иһиттэрин, хомуостарын, таҥастарын, аттарын бүтүнү угаарылар бу курдук хааһахтары тигэттиир этилэр. Бу табаҕа олус саамай саамай наадалаах. Бу барыта тигиилэрэ эмиэ барыта бу таба тириититтэн, тыһыттан, онтуларын бу киэргэтэн, таах да буолбатах киэргэтэн оҥороллор этэ. Уонна саамай кинилэр тигэллэрэ хаһан баҕар, ханнык баҕар кумалааны тигэллэр этэ. Кумалаан, ол кумалааннарын табаҕа бу ыҥыр бу туохтарын таба үрдүгэр уураллар кумалааннарын, ол үрдүгэр дьэ бу курдук хааһахтарын уураллар. Тоҕо диэтэргин бу табаҕа бу мэһэйдээбэттэр ото туох буоллаҕа дии хахха бу кумалааннара биир өттүнэн уонна туохха тыаҕа кэлэннэр балаакка тииринэннэр дьэ дьиэҕэ киллэрэннэн бу кумалааннарын дьэ эбэһээтинэ бу туохха уураллар утуйар таҥастарын уураллар ууралларыгар эбэтэр буолааны туохтарын остуолларын төгүрүччү олороллоругар бу кумалааннарын кумалааннарын уураллар Саамай туттуулаах туохтара первый очерет кумалааннарын тигэллэр этэ. Онон бу кумалааны көрдүм даҕаны мин эбэм мин санаан кэлэбин. Бу биир үлэм, бу кумалаан. Бу кумалааҥҥа көстөр бу биһиги Угаяҥҥа Угаяҥҥа олорор норуот дьарыга. Бу Биһиги святой табабыт. Кини бу оҕото, ол аата бу кини сүтүө уһуохтаах, бу курдук бара туруохтаах. Бу эбэҥки сэргэтэ таах тыабыт биһиги бу Алдан өрүспүт, Алдан өрүс үрдүгэр турабыт, олоробут. Бу манна биһигиэхэ элбэх балыктар, хатыыс, саамай Саамай үчүгэй балык хатыыс уонна буоллар бу ураһабыт ураһабыт бу уонна күндү түүлээх саарбабыт баар саарба ити курдук бу кумалааҥҥа оттон Көрдүҥ даҕаны сразу били өйдүүр гына бу дойдуга ханнык дойдуттан сылдьарбытын. Ити курдук бу биһиги ыччаттарбыт Дьокуускайы Дьокуускайынан сылдьыбыттара, Благовещенскайга бара сылдьыбыттара. Ити курдук кинилэр бу кумалааннарын илдьэ сылдьыбыттара. Ону дьоннор Хабаровскайтан, Красноярскайтан кэлээччилэр, Краснодартан кэлээччилэр эмиэ сүрдээҕин устубуттар. Бу хантан бу маннык Угаян диэн дойдунуй? Бу Саха сирэ, Саха сириттэн ыйдьабыт диэн кэпсээбиттэригэр ээ Саха сирэ бу маннык баай дойду эбит дуу диэн уже бу мантан характеристикалаабыттара биһи дойдубутун. Мин этиэхпин баҕарабын бу бу эбэлэрбит, ийэлэрбит, бу мин курдук бу биһиги национальнай дьарыкпытын сүтэрбэт туһугар мин оҕолорум, эдэр ыччаттар бу курдук эмиэ иистэнэн, салҕаан бараргытыгар баҕарабын. Бу курдук Алдан оройуонун Угаян эбэҥки национальнай бөһүөлэгэ өрөспүүбүлүкэҕэ олорор атын нэһилиэктэртэн туохтан да хаалсыбакка олоҕу кытта тэҥҥэ бииргэ хардыылыыр. Биһиги устар бөлөх аатыттан кинилэргэ айымньылаах үлэни баҕарабыт. Сайда, чэчирии турарыгар ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит.